Паян республика Пуҫлӑхне ҫынсем хӑйсене хумхантаракан ыйтусене пама пултарчӗҫ. Чӑваш Ен ертӳҫи тӗрлӗ район-хуларан килнисемпе Раҫҫей Президенчӗн йышӑну пӳлӗмӗнче калаҫрӗ. Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ станцийӗнчен Аниш автоҫул ҫине тухмалли лаптӑка йӗркене кӗртмелле. Ҫак ыйтупа Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ вӑтам шкул директорӗ Петр Алексеев ҫитнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ку йывӑрлӑх пирки пӗлнине каларӗ. Район администрацийӗнче халӗ проектпа смета докуменчӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫула 2019 ҫулта юсама пуҫласшӑн. Ӑна йӗркене кӗртме 42 миллион тенкӗ тӑккалӗҫ. Ҫамрӑксене каламалла ӑнлантарӑр. Вот ҫулта пулать, клубӗ те ӗҫлет, ФАПӗ те ӗҫлет. Веҫ пур. Эсӗ тӗрӗс каларӑр. Ял тӑрӑхӗнче мӗнле условисем кирлӗ, мӗнле майсем кирлӗ ӗҫлемешкӗн, пурӑнмашкӑн пурте пур. Хӗрлӗ Чутайри Нина Романовӑна ҫын тата ҫутҫанталӑк таврапӗлӳ музейӗн шӑпи пӑшӑрхантарать. Ку учреждени 1898 ҫулта пӗртӑван Таланцевсен пуҫарӑвӗпе тунӑ ҫуртра 40 ҫула яхӑн ӗҫлет. Музейӗ питӗ ӗнтӗ чаплӑ, ҫурчӗ лайӑх, ӗлӗкхи кирпӗчрен купаланӑ, пӑхма ҫелтен паха тенӗ пек ӗнтӗ. Иккӗмӗш хучӗ йывӑҫран тунӑ пирки унта реставраци ӗҫӗсем тумалли пур. Ҫавӑнпа та тӑван ытла экспоната сыхласа хӑварас тесе пулас ӑрусене вӑл ҫиттӗр тесе пирӗн общественность ҫав пек ӗнтӗ сирӗн пата килсе пулӑшу ыйтас терӗ ӗнтӗ. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе ҫӗр ҫул ҫитнӗ май чутайсен аваллӑх арчине хупӑнма памӗҫ. Ӑна тӗпрен юсама 7 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ытларах пайӗ федераци бюджетӗнчен килмелле. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче Акшикре пурӑнакансене ҫуртсене шыв кӗртес ыйту канӑҫ памасть. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак пысӑк ӗҫе ҫитес ҫул тума палӑртнине пӗлтерчӗ. Виҫе ҫухрӑм шыв пӑрӑхӗсем хума вунӑ миллиард тенкӗ кирлӗ. Мӗнпур ӗҫе 2019 ҫулти чӳк уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Таисия Иванова вара Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Шелттемре клуб ҫӗклес ыйтупа ҫитнӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн кивелет, стенасем анаҫҫӗ, йывӑҫ та-ха вӑл. Чӳречесем, алӑксем пирӗн питӗ авӑрӑшса карӗҫ, чалӑшса. Мачча анас хӑрушлӑх пысӑк. Яла пирӗн ҫамрӑксем тӗпленеҫҫӗ. Ачасем ҫуралаҫҫӗ. Ҫӗнӗ пӳртсем ухтарса лартаҫҫӗ. Тата акӑ пӗлтӗрпе виҫӗм ҫул кӑна пирӗн пата икӗ-ултӑ ачаллӑ ҫемьесем куҫса килчӗҫ. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн шелттемсене пӑшӑрхантаракан ыйтӑва та ҫитес ҫул татса парӗҫ. Ҫӑраллӑ вырӑнлӑ клуба раштав уйӑхӗнче хута ямалла. Етӗрнери Смирновсен нумай ачаллӑ ҫемйи пурӑнмалли кӗтес ыйтӑвне татса парас шанӑҫпа килнӗ. 2010-мӗшӗнче черете тӑнӑскерсене ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнчех хӑтлӑ ҫурт-йӗре куҫарассине пӗлтерчӗ республика ертӳҫи. Ачасене ҫывхарса килекен уявпа саламласа парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.